Awan di buka kita ambil gunting dulu ya guys. Guys, jangan lupa like, comment, subscribe di video ini dan share. Surprise-nya udah datang. Dianya belum tahu ada surprise. Let's go. Excuse me. Wow, dia lagi apa bro? Ngelamun sendiri aja. Oh, lagi ngelamun. Lagi ngelamun. Apaan? Ngelamunin apa sih? Ini HP sama Pokit. Oh, udah. Nunggunya lama ya. Guntingnya. Seneng banget. Nungguin lama ya? Iya, lama banget. Kamu bisa pakainya? Sini Abi bantu. Oke. Bentar ya guys. Sini aku udah dibuka. Nah, kita masuknya di mana ya? Di sini aja kali ya. Soalnya backgroundnya udah bagus. Wow, warna warni. Wow. Yeah, pop it. Ini guys yang pop it gitu. Bisa. Wah, ih, nih guys, dengerin ya suaranya nih di sini. Oh my gosh. Wow, satisfying banget. Misalkan nanti teh kalian teh kayak apa tuh namanya, komen jadi teh kayak 10k 20k kayak gitu. Aku mau cobanya itu yang warna orange. Kayak yang di sini tuh, yang di belakang itu nggak ada suara, tapi kalau yang di depan gitu, yang di depan sininya ada suaranya. Oke guys, jadi ini kita singkirin dulu. Dapat kelereng. Masa? Iya, nih. Dapat Oh. kelereng. Dapat bonusnya. Iya, jadi nanti tuh digituin. Tuh, jadi nanti 1, 2, 3, 4, 5, Abi nggak ngerti mainan begituan. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ya, kalah. Nih, kalau yang di belakangnya itu ada suaranya loh guys nih. Tuh. Wow. Yang di belakangnya sih enggak. Jadi buat edukasi juga ya dia. Iya. Terus guys, pop it itu bukan sekedar mainan, tapi juga buat ngilangin stres. Iya. Kamu stres kenapa? Ya nggak stres sih sebenarnya, aku pengen beli aja. Seneng nggak? Seneng banget, makasih ya. Makasih apa? Ayo guys, ini aku tuh beli itu di Tokopedia. Endorse bukan kamu? Enak banget suaranya. Aku tuh dulu tuh kepengen banget, soalnya dulu itu pas pertama viral itu aku kayak Belum ada di Indonesia. belum ada di Indonesia, adanya itu di Inggris ya. Sombong amat. China. Di China. Jadi teh aku teh ngira itu apaan. Wah, itu apaan tuh, tapi suaranya wah satisfying banget. Nah, di HP aku ya. Nah, terus oh my god, pas aku beli ternyata ini udah ada di Indonesia. Wow. Jarang. Iya sih, jarang juga.
Ada berapa motif sih? Hah? Banyak ya? Banyak. Modelnya. Aku tuh belinya tuh yang kayak gini nih. Hmm. Yang kotak kayak gini. Hmm. Ada apa lagi sih? Bentuknya lucu-lucu tahu. Ada yang unicorn, Hmm. Terus? ada yang Among Us, Hmm. kuda poni, love. Terus ada yang bentuknya itu bulat. Bulat. Kayak bangun datar ya? Ya. Bangun datar ada apa aja? Lingkaran, Lingkaran, persegi, persegi, segi, segi, tiga. Oh ya guys, ini tuh tahu gak apa tuh namanya? Pop-it itu cetakan apa coba? Cetakan es batu sebenarnya. Cuman di Modifikasi. Jadi dijual. mainan anak ya. Iya. Tapi Abi lihat buat dewasa juga loh. Emang juga bisa. Terus ini juga bisa dibawa kemana-mana loh guys. Hmm. Bisa, misalkan kalian dibawa ke tempat makan kan, di tempat makannya kan gak ada playground, tempat main kayak gitu-gituan ya. Nah kalian ya bawa aja kok ini. Hmm. Nah itu udah steril dan aman. Kirain aku itu nggak dapet kelereng loh guys, beli gitu. Ternyata dapet loh. Suaranya oh my god. Ini tuh aku tuh kayak kepengen keracunan di TikTok. Buat yang main TikTok, follow aku ya TikToknya. Apa nama TikToknya? Safia NT. Mau kasih lihat guys TikToknya? Mau. Aku bentar ya nge-review dulu ya. Oke guys, jadi ini udah dibeli. Kirain aku tuh ini tuh nggak dapet kelerengnya dan dapet. Kamu suka deh? Suka banget. Bahagia. Bahagia. Senang. Senang. Doain Abi terus ya, biar banyak Rezeki. Amin. Oke guys, jadi aku mau kasih lihat dulu TikTok aku. Jadi ini loh guys, TikTok aku ya. Nih, lihat tuh. Tada. Oke. Oke guys, udah dulu ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe.